Sebarundi yabonye akaryo ko gutanga uburorero bw'ingene urwaruka rw'Uburundi uno munsi rubayeho ruriko ruriteza imbere kuko gwijukiye imigambi y'iterambere, gwijukiye amakoperative, gwijukiye ibikorwa biduza umwimbu. Ivyo rero bikagabanura ubushomeri bwahora buri mu mwitwariko cane w'urwaruka, ahubwo uno munsi akaba aribo barema ubuzi. Bigaragara yuko Uburundi bufise umutahe wose ukenewe kugira ngo dushike kuri iyo mbona kazoza, cane cane umwete w'abene gihugu n'ubutunzi kama, eka no guteza imbere urwaruka. Kugwaruka rero yagize amahirwe kuganira na nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'Uburundi, cane cane ko musanzwe muzi yuko ari umuhizi yatowe ku rwego rwa Afrika. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'Uburundi ahejeje guha umubonano mwubahwa yahoze ari umushikiranganje wa mbere mu gihugu ca Kenya, Raila Odinga, akaba ari no mu biyamamaza kugira ngo baze bashobore kurongora umugwi w'ubumwe bwa Afrika. Muri uwo mubonano bayaze ku bibazo bitandukanye vyerekeye ubuzima bw'igihugu, ubuzima bw'akarere, eka n'ubuzima bw'umugabane wa Afrika. Kuvyerekeye igihugu ciza c'Uburundi, nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'Uburundi yamiganiye ingene igihugu cifashe, aho abene gihugu bari ku kivi c'iterambere, bari mu bikorwa biduza umwimbu na cane cane uburimyi, bari batekaniwe kuvyerekeye amahoro n'umutekano. Amahoro arasesekara mu gihugu c'Uburundi, eka aramiganira n'imigambi w'imbona kazoza dufise yuko igihugu coba ari igihugu cifashe kikizana mu 2040, igihugu giteye imbere mu 2060, aho bigaragara yuko Uburundi bufise umutahe wose ukenewe kugira ngo dushike kuri iyo mbona kazoza, cane cane umwete w'abene gihugu n'ubutunzi kama. Kuvyerekeye akarere baganiriye no kuvyerekeye iterambere, eka n'amahoro y'umutekano. Aho rero kucerekeye amahoro n'umutekano, Sebarundi yabonye akaryo ko gusubira gutera kamo kuko amakungu yofasha yosahiriza igihugu kibanyi ca Kongo, ca Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, gutsimbataza amahoro n'umutekano, bagashigikira kugira ngo imigwi yose y'iterabwoba, imigwi yose ifise ibigwanisho ishobore gutuzwa muri ako karere, gutyo abene gihugu baroranirwe. Ivyo rero vyokunda mu gihe amakungu yose ashize ingufu hamwe kugira ngo iyo migwi yose ishobore kuva muri ako karere. Kuvyerekeye umugabane wa Afrika, naho nyene yashimangiye yuko Burundi bwifadikanije n'ibindi bihugu vyose bwo ku mugabane kugira ngo dushike kuri yambo na kazoza y'umugabane wa Afrika 2063. Afrika twifuza, Afrika iteye imbere. Kuri ico gisata rero, aho ku rwego rw'umugabane wa Afrika, nyakubahwa Raila Odinga nawe nyene yabonye akaryo gushikiriza nyincubahiro umukuru w'igihugu c'Uburundi imigambi mikuru ashira imbere mu gihe yotorwa kugira ngo arongore uwo mugwi w'ubumwe bwa Afrika. Aho azotsimbataza cane cane, azoshimikira cane kucerekeye gutsimbataza amahoro n'umutekano muri Afrika, vyerekeye guteza imbere uruja n'uruza muri Afrika, eka no guteza imbere urwaruka. Kugwaruka rero yagize amahirwe kuganira na nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'Uburundi, cane cane ko musanzwe muzi yuko ari umuhizi yatowe ku rwego rwa Afrika kugira ngo nk'umuhizi w'umugambi w'urwaruka, amahoro n'umutekano. Sebarundi yabonye akaryo ko gutanga uburorero bw'ingene urwaruka rw'Uburundi uno munsi rubayeho ruriko ruriteza imbere kuko gwijukiye imigambi y'iterambere, gwijukiye amakoperative, gwijukiye ibikorwa biduza umwimbu. Ivyo rero bikagabanura ubushomeri bwahora buri mu mwitwariko cane w'urwaruka, ahubwo uno munsi akaba aribo barema ubuzi. Mu kiyago cose rero bagize ahanini bayaze bashira hamwe yuko imbona kazoza ari imwe yuko Afrika itera imbere, eka na Sebarundi arasubira ashimangira yuko Uburundi bwiteguye gushira hamwe inguvu n'ibindi bihugu kugira ngo Afrika itere imbere, Afrika igire amahoro, Afrika ishobore gushika ku rundi rwego, aho turima, tukimbura, tugahingura ibitandukanye, tukiteza imbere, umunyafrika wese akabaho aroraniwe.